colloquium primum personae Marcus Julia Ubi est Syria Julia Syria est in Asia Non Syria sed Syria in Asia est Syria O oh, Julia Syria non Syria Litera secunda est tu non i non i sed i i I. I? I. Num I. Littera Latina est. I non est littera Latina, sed littera Graeca. Syria est vocabulum Graecum. Syria, Syria. Non Syria, sed Syria. Ubi est Syria? Syria in Asia est. Ubi est Aegyptus? Mmm, Aegyptus. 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 Ael Egyptus. Quoque in Asia est? Eh? In Asia? Egyptus non est in Asia? A Egyptus in Africa est. Sed Barabia est in Asia. Quid? Barabia? In Asia non est Barabia? Est ne Barabia in Africa? <laughs> Barabia non est in Africa. Mm, non Barabia in Europa est. Ha, <laughs> Barabia in Europa, in Africa, in Asia, non est. Sed ubi est Barabia? Arabia, non Barabia, in Asia est. In Arabia, litera prima est A, non B. Arabia, Egyptus, Syria. Syria et Arabia sunt in Asia, sed Egyptus in Africa est. Nilos quoque in Africa est. Hmm, quid est Nilus? Nilus Magnus Fluvius est. Hmm, quid est Sparta? Sparta est Magnum Oppidum Graecum. Est Creta Oppidum Graecum? Est. Non est. Quid est Creta? Creta est insula Graeca. Creta et Naxus et Rodus insulae Graecae sunt. In Graecia sunt multa insulae. Est in Syria insula Graeca? Non est. Quid est Syria? Syria est... Syria! Syria est vocabulum Graecum.